Билиҥҥи туругунан 9 үүт ас арааһын атылыыбыт, онон атыыга таһаарабыт нэһилиэнньэҕэ. Ол барыта маны хамаанда үлэтиттэн, онон бу кылгас кэм иһигэр нэһилиэнньэ продукцияны сөбүлээтэ. Күн аайы үчүгэй туохтар отзывтар кэлэллэр. Ол иһин үлэлииргэ эппиккэ күүскэ күүс сэниэҕэ сэниэ биэрэллэр. Тона махтанарбын баарабын хаамай кэргэммэ кини идеялара көрүүлэрэ били тэрилтэлэр кытта клиеннары буларга маҕаһыыннары кэпсэтиитин онон рекламаны барытын кини оҥорор. Холобура бассаап группалаахпыт онно ханнык күҥҥэ продукция таххабыта күн аайы барыта ыытылла турар социальнай ситимҥэ. Ол иһин тутатына продукция таххабыт продукция барыта бүтэ турар. Күҥҥэ балтараа тонна курдук үүт кэлэр биһиэхэ. Основной үүппүт оҕо хорообуттан кэлэр. Онтон бүгүн холобура 3 тонна 800 үүтү переработкалаатыбыт. Быйыл улуус салалтатын кытта, дьаһалталары кытта уонна бу специалистары кытта Сунтаарга баран кэлбиппит. Татыйына компанияҕа, Ньурбаҕа, Үөһэ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ арыттыбыт. Ол кэнниттэн кэргэмминээн иккиэн Сунтаарга Алсу диэн тэрилтэҕэ бэйэбит именно бу продукцияларын сөбүлээммит бараммыт онно маннык опыт ылан кэлэммит бу онтон хаҕаланнаҕа дии. Именно кисломолочка. Түгэннэн туһунан Стас Ивановка махтал. Триблок диэн Авис компания киэнэ. Бу манна бытылкаҕа бэйэтэ кутар. Бытылкатын хаппахтыыр сайгыыр. Бу манна программатын талаҕын. Ора ручной. Томат уонна манна именно параметр продукт. Бу манна төһө дозировка кутарын, ханнык продукцияны кутаргын туруоран биһа. Сливкибитин манан кутабыт. Биһи бэйэбит куоракка олорбуппут 2 тыһыынча сүрбэ сылаахалы ди. Онтон бу тыа сиригэр көһөммүт мин аҕа канным биһи дьиэ кэргэн аҕата Владимир Прокопий Романович тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Кини үлэтин салҕааммыт оҕолоро билигин бу переработканы үлэтэ сылдьабыт биһи кэргэмминэ. Уонна кини уола Григорий Прокопьевич уонна Наталья Анатольевна ол хорообут тэрилтэни халайа сылдьаллар ферманы. Та команда үлэтэ бара турар күүстээх. Онто биһи сыалбыт сорукпут диэн онтон аҕабыт аатын үйэлэргэ хаалларар онтон кини үлэтин олоҕун биэрбит тугун салгыы сылдьабыт. Онтон ыччаттарын ырыам этэ тыа сиригэр дойдугутугар таххан үлэлээн, үлэттэн толлумаан, сөбүлүүр дьыалаҕытын дьарыктанын. Тыа сирэ баар буоллаҕына инники саха сирэ баар буолуо биһи норуоппут кэскилэ биһиги илиибитигэр.